Bonsoir. Tout d'abord, je voudrais évidemment remercier Olivier Chaudançon et toute son équipe, notamment l'équipe technique qui fait des prouesses. Et je les en remercie. On peut les applaudir. Ensuite, je voudrais remercier aussi le Printemps des Poètes, donc Linda Marios et son équipe, Maria Barros et son équipe, qui sont partenaires du livre depuis 7 ans déjà. Donc merci à eux parce qu'ils font un travail vraiment important pour diffuser la parole poétique sur la France entière et même un petit peu à l'étranger. Donc bravo à eux aussi. Donc merci bien sûr aux 12 auteurs que vous allez entendre, qui passeront en 3 vagues de 4. Et aussi, il y a un grand merci à 2 super musiciens, vous allez vous en rendre compte, Nicolas Repac et Patrick Goraguer. Donc moi, personnellement, je tiens à remercier Antoine Caro et les éditions Segers qui ont été d'une efficacité formidable et qui m'ont beaucoup aidé pendant ces quelques mois de préparation du livre. Voilà, c'est une anthologie annuelle que je prépare depuis que je publie depuis 7 ans, donc tous les ans en janvier. Donc l'idée, c'est de publier le panorama de toute l'activité poétique sur un an en France, mais aussi dans la francophonie. C'est très important pour moi. Mais non seulement la francophonie, il faut que les textes soient écrits en français. Donc parfois, ça peut être écrit en Roumanie, ça peut être écrit au Chili, ça peut être écrit nulle part. Mais l'important, c'est que l'intention, que ce soit un choix pour les auteurs d'écrire en langue française. Voilà, donc il y a toutes les générations sont représentées. Ça, j'y tiens beaucoup. Voilà, putain, je vais laisser la parole maintenant à Antoine Caro, qui va dire 2-3 mots. Merci Jean-Yves. Je me joins à tous les remerciements de Jean-Yves et j'ajoute bien sûr un remerciement à Jean-Yves. C'est vrai parce que c'est une collaboration qui a été absolument parfaite. D'abord, on était extrêmement fiers que Jean-Yves nous propose cette année de publier l'année poétique. Il se trouve que c'était une tradition des éditions Segers. C'est une idée qu'a eue Segers dans les années 70 et qui a été poursuivie. Et puis une idée qu'on avait finalement laissée entre les mains de Jean-Yves, qui a publié depuis 7 ans l'année poétique au Castor Astral. Donc voilà, on est très heureux de reprendre cette tradition. Comme vous le savez peut-être, certains d'entre vous, nous avons relancé les éditions Segers il y a 3 ans et demi maintenant. Et nous avons relancé, j'espère, dans l'esprit de son fondateur, Pierre Segers, qui était poète et résistant. Donc c'est largement aussi en son honneur qu'on a choisi ce thème cette année, même s'il peut paraître d'actualité et qu'il n'a pas besoin de beaucoup de justification. L'esprit de résistance. Pierre Segers était résistant au sens propre. Il a publié de la poésie pendant la Seconde Guerre mondiale au péril de sa vie. C'est là aussi qu'il a rencontré beaucoup de poètes importants, dont Éluard et Aragon. Et il a été résistant aussi, peut-être surtout parce que toute sa vie, il a servi la poésie. Il y a beaucoup de manières de résister, servir la poésie, la soutenir, en écrire. C'en était une, je crois que ça continue de l'être aujourd'hui. Et Jean-Yves en témoigne avec l'efficacité, l'enthousiasme, l'entrain qu'il a montré pour publier à nouveau cette superbe année poétique. Donc je le remercie à nouveau, ainsi bien sûr que tous les auteurs qui figurent dans cette anthologie pour leurs très beaux textes. Merci. Et on peut trouver le livre en sortant. Il y a la librairie qui est en face d'ici et vous pouvez même le faire dédicacer par 12 auteurs. Donc voilà. Bonne soirée.
Anna Ayanoglou. Bonsoir. Plan subjectif. Après-midi. Jour clair. Dans une large artère, une manifestation. Tu es en fin de cortège. À l'unisson, tu cries. Les voix alliées résonnent en toi. Pour te raccorder à la masse, à intervalles réguliers, tu dois presser le pas. Et ces élans forcés ouvrent des failles dans ta liesse. Mais peu importe. Tu es part, tu le sais. Et tu dois à cette certitude de camoufler tout ce qui boite. Écran noir. Tu ne vois plus rien, n'entends plus rien. Dans ta tête, une douleur que tu voudrais vomir. Tu es debout quand les sens te reviennent, à l'endroit où le mal a frappé. Tu te tâtes. Rien. Tout va bien. Tu regardes autour de toi. Plus de cortège. Le cortège a disparu. Tu te mets à courir. Tu passes à un croisement, à un deuxième. Rien. Plus de cortège. Pas même un attroupement. Juste ton souffle dans le silence. Alors, l'effroi. Il te faut affronter maintenant. Merci. Pierre Vinclair. Comme s'il me revenait, poussant les meuglements d'un verre, d'enchaîner sur le solo d'Elvin Jones. En 62 à Paris, cymbales qui emmêlent leur roulement alourdi de frappements en songe lorsque tombe sur la grosse caisse des gouttes entre lesquelles la cloche de 9 heures glisse sa gnose. Il pleut. Je dis... Je me lève et la pluie épaisse jette sur les fenêtres de l'appartement son gluant rideau. À l'ouest, les gouttes défilent le long des rues en grappes de réfractrices sur les vignes arides que les vendanges de mi-septembre dévalisèrent. À l'est, la brume peint sur le lac Léman un adieu. Il disparaît. Lors, les montagnes du s'effacent et avec elles les rives de France émancipent notre imagination qui galope 600 km de Rhône pour s'offrir une marée internum. Il pleut un film d'animation dans le Léman. Alger, caricaturé dans les reflets soustraits d'Évian plongeant le lac en ignition. Il est 10 heures. Cette année-là, près de Genève, Bois d'Avaux résidait l'algérienne délégation ayant traversé la Méditerranée depuis Tunis dans un vol bolide de Swissair, projetant son ombre sur les étraves, puis transporté à Évian en métaphore de l'armée suisse que des pointillés ne sauraient arrêter. Il y a 60 ans. J'ai vu le visage des héros, moustaches et costumes sur les photos de Raymond Depardon à l'Institut l'été dernier. Vite disparu sous les sous-taches belles telles ces accords déviants, grimants, inutiles des conventions négociées auparavant aux rousses, la grande histoire étant un spectacle d'insultes. Ils sont tous morts. Depuis,
la Grande Bleue est devenue un cimetière pour exilés de guerre et du climat, que l'espoir d'esquiver la mort jette sur les lignes réciter des odyssées jadis avec leurs enfants en proie, des passeurs à l'hospitalité s'étrécissant, nœuds coulants de l'aquapotence, coups coupés de prose. Il y a 3000 morts par an. Conduisant mes 2 filles insouciantes à Genève, où elles ont cours, le mercredi après-midi, je ressens, longeant le lac, le scandale de cette mort vengée jamais. J'évite les queues de poissons insensées et ne consulte pas mon téléphone, c'est ridicule. J'ai honte. Mais l'écriture déforme la honte. Il est 19h40. Le Rhône débite d'après Google 1710 mètres cubes par seconde. Il a donc déversé en Méditerranée 65 664 000 mètres cubes d'eau depuis le début de ce poème. Or, elle a un volume de 3,5 millions de mètres cubes que chiffrage mieux que métaphore auront ainsi renouvelé 18,5 fois le temps de 9-6-1. Il est largement surpassé par le débit du Nil. Dans ce vaste tambour auront été brassés combien d'êtres ayant dégringolé par les longs toboggans ourdissant sur la terre planisphère leurs combines pour décharger à l'unisson des bruits de bongos. Le fleuve et la mer font communiquer les vivants et les os blancs des morts s'en mêlent au bâton. C'est maintenant jeudi, 14h17. Posé à côté de moi, l'ouvrage de Fernand Braudel, Rêve qu'Ulysse vit toujours parmi les marins et dans une étude Ipsos, 70% des sondés jugent qu'il y a trop d'étrangers en France. Les peuples de la Méditerranée toujours ragèrent peut-être à l'idée d'accueillir quelques migrants et Ulysse revint dans son propre pays étranger, doutant sagement que la Xénia lui serait gaiement offerte. Et jamais la terre ne fut hospitalière, contrairement à la mer sans église et sans minaret. Ils sont 65% à trouver l'immigration trop importante dans le pays, pointe un sondage de l'Institut CSA pour CNews. Pour les 35% restants. Parmi ceux qui poétisaient sur l'exil, combien, je ne dis pas se battre, mais firent acte, fut-il maigre d'hospitalité. Moi, par exemple, à part échanger des barrettes de mots, de l'origine jusqu'à l'instant présent, à 17h, à quelle brette ai-je offert ma trabée? On lit sur Google, le débit du fleuve le plus puissant de France risque de diminuer jusqu'à 40% dans les 30 prochaines années selon le CNR. Et pour cela aussi, qu'ai-je fait sinon glapir? Le Rhône se tarit à mesure de l'avancée des vers inutiles et impuissants qui le célèbrent à pâlir de honte. La honte elle-même est inféconde, voire néfaste. C'est un sentiment d'autant plus cruel. Je ne m'en lave qu'en nageant dans l'eau de mer. La probabilité d'une vague de tsunami dépassant 1 mètre en Méditerranée dans les 30 prochaines années est proche de 100%, d'après une information de l'UNESCO le 22 juin 2022. Je me souviens du soleil sur l'eau épaisse, telle une bâche marine bleu pétrole nous engloutissant sous sa peau maternelle et sale de reflets sépia. Elle saurait nous protéger et nettoyer au curoir nos péchés, pensons-nous. Alors que rendu folle, c'est à nous qu'il reviendrait d'en prendre soin. Il est 17h56. Il ne pleut plus dans le lac Penaud. Il ne fait pas nuit. Il y a des alternatives. On peut agir davantage ou moins, pleurer, crier ou se taire, encourager ou décourager sa peur. La fin du monde n'a pas lieu. Le jour se dilapide dans les nuages après le lac où rigole l'eau bleue de la douche de mes filles avant le dîner, réveillé par une claque froide de larves à la jonction roulant dans la turbine des barrages, léchant ses corsets de béton avant de verser notre comédie dans la mer Méditerranée. Paloma Hermina Hidalgo.
Elle m'a saigné. Sa bouille rosette flottant sous la perruque, d'où coulait l'odeur de murs pâles, de cendres, haleine d'héliotrope, psaume. Allium atropa mercurium, callios belladonna, bicromicum, tout ça, vous savez, ces fleurs latines, dulcis ophrasia, sambucus, nigra, cantique pour la saignée. J'inclinais mon front, moi, méprisais de mendier ma grâce devant celle qui chantait. Ma rebouteuse, ma sorcière, ah, je lui ai tout donné, tout, sauf ses reins purs d'enfant, tout, tibia, cervelas, pancréas en pâture à sa science. Figurez-vous ce nimbe, cercle d'or, tiare de frisette jaune à son crâne de pontife. Figurez-vous ce Christ, et moi, sous le scalpel, ma face laiteuse, sans auréole ni couronne, juste ma blondeur éployée. Inspire, expire, quelle chuinte. Et je souffle à sa gueule l'haleine myrtille des vierges. Tu te prends pour Charcot, dit bouffonne. Moi? Mais moi, j'eusse aimé danser. Je sais l'amour qu'éveille mon andalouse de mer, à la fois elfe et blatte, lascivement coquette. Sa mantille s'achève en fraise, un oiseau de Minerve comme elle pare sa nuque quand la robe de pierrerie à volants et godets distille son fumé cumin. Mais n'étais-je pas, gamine, plus sagace qu'elle, quand j'aimais l'artiste impur, nippé de ténèbres et de jupons à pois? Lombes arquées, gorge pleine, ce corps, son arrogant déclin, je m'étais promis de l'imiter. Jamais je ne fus sans pressentir mon destin. Mais pourquoi, zut, que je suis la godiche, moi, la ballotte aux grandes paumes? Un nez morveux divise ma blondeur, catin, vernissé de larmes, dirty marchande, mes mots contre mon corps. La science pétille, frottée de phosphore dans ce riant petit enfer où Charcot, singé en sa fatale aisance par Nounou, cacarde ses arias. Bicromicum mercurius callium belladonna alia sanctum. Nounou, nounou, j'y viens, monstre frais, héroïne dorée, tétonnière, une femme. Ronde comme Pomone, pour sûr, mais la clémence du rôle la gêne, sa mansuétude est autre qui ne saurait verser la douceur. Prunelle en fusion, lèvres en fer de flèche qui polie, affûte, si délectant, un secret. Tel je vis, 3 mois durant, le plus chafouin petit minois qui put cacher comme un masque de guerre et d'apparat le visage d'une mère. À moi miracle d'avoir fleuré sa chair. Non, il y a des moments, vous savez, où ma nurse frémit avide, cherche du geste une proie. Va, nounou, sangle mon buste. Va, nounou, corsette, qu'en perdant une liberté, j'en trouve une autre, celle d'être en ton pouvoir. Et fais-moi voir mes blessures, là, 3 balafres, au scellé de sang frais, l'arc de tes crocs sur ma viande nuile. Blessures si tendres quand elles sont roses, dues à l'amour de 2 oies. Béni. L'outre-mer de mes plaies, la roseur de mes nerfs t'éclipse avec un orgueil de couleur dont tu te dis meurtri. Quel langage est le nôtre? Instruis-moi. Demain, je valserai. Mardi, cabriolerai. Je gagnerai beaucoup. J'achèterai pour maman un jupon d'organdi. Non, une crinoline de glaïeul sertie de pierre de lune. Maman, riche, péteuse, bas de soie. Tu sais, j'ai sucé ce grand corps. J'ai sucé tout un an ces aréoles de poivre. Voyez ce pli tel qu'il est, sein doux, plébéien, bleuté, perle et scrotum.
La mort à ce corsage en une brassée d'azur. Que suis-je? Chèvre sale, goule des lolos lapins, nounou, la glaire et de mille larmes permet l'obsédé, l'obsédé, l'obsédé nounou qui nounou se répète. Alium bella donna, sanctum picromicum callium. Mais jamais l'idée ne me vint que maman fût étrangère. Ces tresses, l'ai-je dit, sont de bistre. À ma peau précieuse affleure une tempe minérale, la morne grâce d'un œil bleuté. Là-dessus, l'auréole blonde, qui ne dit rien, trop neigeuse pour la suavité, trop cendrée pour la candeur. Je suis née d'eau bléteuse, moi. Ma mémoire s'éveille au pied de l'Alhambra dans une grotte du Sacromonte qu'effleurissent les roses, les pourpres fanées des tapis d'Orient. Un boudoir mort, luisant comme des parures de souk, bordait une crypte où s'encadraient, dans l'ivoire, des visages d'aïeux portant sceptres et joyaux. Leurs portraits, croqués à l'aquarelle dans les tons les plus fauves, les campaient alanguis, tenant dans leur giron de soie leurs dulcinés à peine pubères. Aïeux maternel, ayant soumis là l'Andalous, adoucis par le sang plus lacté de leurs pères italiens. En ces princières effigies, feu le grand Khaldoun, nimbé d'un turban crème, produit sous une toge de gaz un torse rablé, qu'enhardissent des bras nus. Moi ? Moi, je ne vanterai pas ma race, comme j'en aurais le droit, je peux la dépeindre, comme on dit. J'ai l'œil pâle, le poilitou, la main blonde et salope, le cœur infrangible. Or, maman de glousser. Toi, pas si blonde, petit canard. Toi, blonde cendrée, you dirty blonde. Noah Truong. À toutes celles et ceux qui ont cru, les nuits solitaires de leur jeunesse, que l'amour ne viendrait pas. Nuit, n'aie pas peur. Tu te tournes en boule dans ton lit, au milieu de la nuit, comme toutes les nuits. Tes parents, tes frères et sœurs dorment. Dans cette chambre, dans une autre, c'est égal. Tu fais le moins de bruit possible, tu ne réveilleras personne. Ta prière est faite en silence. Tu connais chaque geste, les mots, tu les changes régulièrement. Tu ne peux pas te tromper. Dieu, le divin est avec toi. C'est égal que tu le saches ou pas. Tu es un enfant béni. Tu es de Dieu. Tu ne peux pas te tromper. Tu parles directement à Dieu. Tu dis « Seigneur, toi ». C'est le moment. Tu fais partie de la création. Tu demandes quelque chose. On ne peut pas te tromper. Tu es patient, mais tu ne renonceras à rien. Tu exiges la parole de Dieu. Un jour, tu seras aimé et tu aimeras en retour. Nuit. Je suis de l'autre côté, dans une chambre qui m'appartient, où nul ne rentre que je n'ai moi-même invité. Pas mes parents, ni mes frères et sœurs. J'attends quelqu'une dans le lit où elle se couchera avec moi, me poussant contre le mur pour ne pas me perdre dans le sommeil, abandonnant son eau dans ma bouche et sur mon ventre, des cheveux en ressort entre mes draps. L'amour est concret et dur comme du béton, indiscutable, une maladie. Je suis le poumon de Dieu, un enfant béni. Je respire dans le sexe du corps que j'aime, je perds ma main, j'avale l'air de son ventre et de son larynx, je bois, je mange, je suis divin. Je fais partie de la création, je meurs parmi les autres êtres vivants. J'appartiens à la première nuit du monde. Je suis, comme elle, bleutée. On pose sa tête sur ma poitrine. Je m'endors sans savoir quel corps j'ai.
lequel le mien, lequel le sien. Il n'y a pas beaucoup d'espace, mais on peut le faire. On peut essayer. On ne sait pas comment faire, mais on tente. C'est comment? Ça se passe comment? Je suis pas sûr. D'abord, on peut se regarder et se parler. La plupart du temps, elles ne nous remarqueront pas, tu sais. On n'a qu'à faire comme si de rien. On ira s'asseoir à la table et on se tient tout de suite les mains. On peut essayer de se promener, que nos corps se touchent. On peut s'embrasser en public. C'est vrai que moi, ça m'amuse. On s'embrasse et on les laisse là, bouche bée ou pas. De toute façon, elles comprennent rien à cette fille à moustache et ce PD avec des seins. Si tu veux, on peut essayer de faire tous ces trucs que font les gens. Visiter des appartements, aller voir ma famille, rêver à faire des enfants. On peut copier-coller nos photos dans des scènes comme ça. On peut essayer, même si on n'a pas la tête pour, même si on est juste collé dans ce décor au milieu de ces gens. Ce truc qui s'appelle France, qui a dedans toutes les raisons pour lesquelles on est là, toi et moi. Chacune de notre côté, nos raisons, avec nos têtes. À un mariage basané, une amie m'a dit, sans savoir ce qu'elle disait. J'ai compris que ma main est foncée parce que la tienne est plus claire et tu n'es pas blanche. Je nous imagine, toi et moi, nus et enlacés, ressemblant à quoi? Qui m'a appris ma langue, enseigné la métaphore pour que je n'en trouve pas pour décrire deux corps bruns noués l'un à l'autre par l'affection? N'y a-t-il rien dans ce monde de béton, de plastique, de fer dans lequel on m'a mis, qui est brun et qui est beau?
Olivier Barbaran. Œuf ou perle pendue, dont le fil se déchire, il n'y a pas que nous. Toute la terre est périssable. Un souffle suffira, une branche d'étoile coupant la cordelette, coup d'ongle dans les galaxies, des tours jumelles, des cathédrales, une centrale au bord d'un raz de marée, une autre auparavant explosant dans la neige. Ceux-là qui s'effondrent, nous avons appris à en dire « Ceci est mon temps ». Soit que le monde étouffe sous le bâillon de ses fumées, soit que le sol en craque et verse la lave entre ses lèvres, absorbant les forêts. Ou bien les océans, enflant de tout leur bleu, noieront les rives et leurs falaises. Sous un ciel qui s'ébrèche, le royaume est la ruine. Tous les chemins mènent au néant. Mais peut-être qu'avant la chute, d'elle-même, l'humanité aura réglé l'affaire, les villes ravagées d'un trait de chiffon au tableau. Et dans le vide, où ne craqueront plus que quelques atomes, où nous sifflerons des gaz diffus, sur la brune comète de boue et d'ossements, il ne restera rien de nos musiques mortes. Tout ce qui aura été pensé, tout ce qui aura été peint, ce qu'on a cru sauver, le point énorme du David et le minuit des Caravages, les soleils en épi, les nymphéas, les régiments de nus au long des siècles de Beaux-Arts, les lignes courbes de Matisse, les fruits renversants de Chardin, en une éclipse s'effaceront. Fini l'orange au ciel du soir et la lumière des vitraux, ou bien le matin des poèmes, dont les mots délabrés, comme une grange, s'affaisseront. Corpus Scripti, j'avais placé un exergue que je croyais limpide, mais certaines réactions lecteurs me font dire que je dois le lire en entier. Je ne bâtis que pierre vive, ce sont hommes. C'est du Rabelais. Ils ont des jardins, des amandiers, des prairies, des rivières, même des fleuves, le Rhin, l'Istère, la Seine. Ils ont des montagnes, des collines, des dents, des sommets, des pics, des dômes de terres et de roches. Ils ont tous leur sainte victoire. Sans compter les lacs, Bienne ou Aix-les-Bains, à chaque fois, le temps suspendu, l'eau ronde, un instant, piégée au pli des vaguelettes. On a peint des rochers, des arbres, on a cueilli toutes les herbes, plongé l'âme et le nez dans des fleurs. On a des soleils, des étoiles, des tempêtes, des marées, des cascades luisant dans l'herbe, des forêts profondes. Des bois comme des cathédrales, de vertes voûtes, des ogives, des chênes fiers, des saules affligés. Mais si j'aime plus que tous les paysages, le frisson parfois dans les branches au printemps, l'explosion des fleurs, si même des siècles de chants sous nos yeux changent d'importance devant un monde menacé, jamais la terre ne m'a suffi. J'ai des bras pour branches, pour écorce des peaux, et des regards pour galaxies. Mes nuits, ce sont vos chevelures et vos épaules, mes sommets. Tout mon bestiaire est vos pelages, où ma bouche a bu vos parfums. Je ne sais pas faire un poème qu'un corps n'irrigue ou n'incendie. J'en viens au troisième poème, qui est celui que j'avais réservé à l'anthologie. Rien de plus grand peut-être que la résistance poétique. Elle a, comme sa sœur d'électricité, une puissance, une fulgurance qui lui permettent quelquefois d'ouvrir, dans le mur opaque de l'histoire, des brèches de clarté. Rien de plus dérisoire que sa caricature. Ni l'ordinaire découpe de quelques mots d'ordre au ciseau de vers approximatifs et proclamatoires, dits libres ou non, ni le catéchisme contestataire d'une époque n'ont jamais résisté à quoi que ce soit. On en a vu qui, pétitionnant de concert contre tel ou tel mal-pensant, avaient l'impression de vivre leur guerre d'Espagne. Suivre l'air du temps, le front pur et la lèvre haute, en mimant l'héroïsme des vraies tragédies, en se pourléchant collectivement de se retrouver dans le camp du bien, relève de l'onanisme collectif. Chacun y jouit piteusement de se reconnaître d'accord avec son public. Les contestataires professionnels ont leur cible, or on écrit vraiment qu'en écrivant pour personne. On écrit pour les absents,
pour les instants qu'il faut sauver, plonger dans l'ambre de la mémoire, pour les corps aimés toujours un peu disparus. La résistance suppose la consistance. Il s'agit de donner à la langue, prostituée chaque jour dans l'ordre du discours, la puissance libératrice d'une parole. Elle suppose une singularité de voix, de ton, de propos. Aujourd'hui, plus que jamais, il s'agit de laver le linge sale du langage pour qu'il puisse parfois, en de rares et précieux moments de justesse, à nouveau présenter quelque chose du monde. À ce titre, toute beauté fait résistance. Aucun sujet n'est prescrit ni proscrit. Encore faut-il que dans le poème, la langue de nouveau consiste, qu'elle ait une épaisseur, une fruition, une incarnation. À la langue d'inox de la technostructure, opposons une langue vivante. Quoi qu'elle dise, il lui suffit justement de dire pour débrouiller le brouillard des mensonges, des faux-semblants, du néant surpeuplé de nombres et de mots creux dans lequel nous baignons. Le reste ne dit rien. C'est à peine s'il évoque. Le plus souvent, il recouvre, encombre, fait du tapage. Consister suppose exister. Vivre en n'étant pas tout à fait aveli par l'ordre du discours, la société du spectacle, l'ère de la marchandisation généralisée, c'est résister. Puis trouver la parole pour réverbérer ses grappes d'instants, ses vues exactes, ses moments véritablement vécus. Vivre avec attention, résister, regarder, toucher, aimer, aimer surtout. Toute vie pleinement perçue et justement dite dans notre cloaque étourdi et assassin constitue pour la poésie la véritable résistance. Lavandière de la langue, occupée aussi à maintenir, je revendique une poésie de persistance, soucieuse de fondre dans l'or d'une langue la parole d'une vie. Ce serait déjà beaucoup si, au lieu de quelques cris vindicatifs et insignifiants, la chair des choses, celle des êtres, rappelait dans les mots la présence d'un monde. Le monde, ce crucifié dont la tendresse vigilante d'un ver arracherait les clous, rouvrirait les paumes, et je m'y frotterais, comme jamais existant, consistant, résistant. Laure Gauthier. Un arbre fake. Une idylle à maintenir est un arbre fake. Du silence autour, sans amour, en série. Un ciel sans corbeau, un son blanc, dense, pas instagrammé ni airpodé, rien de bondé, une haie. Tout au plus, un bosquet, une clarté où l'autre apparaît et entre une pensée. Point, barre, naturel, végétalisé en pensée, oxygéné. Une écoute, une entente. Mille pertuis. 1000 fois tu as désherbé tes 1000 pertuis, la tête dans le fossé 1000 fois. Je te parlais depuis le bas-côté, les mains inutiles, les mauvaises herbes t'attendaient pour pousser, elles te connaissaient. Les herbes folles comme calendrier acharné. Jamais de ma vie je n'ai désherbé, et toujours porté des framboises et cueilli des pommes, coupé le lierre, mais jamais arraché de renoncules ou de liserons tenaces. Voyant les ronces dans tes 1000 pertuis, à présent, 1000 ronces, les ai fait raser, plutôt que d'apprendre à désherber. Un jardin et un silence maintenu, tenu en ses gestes coupés. Le jardin. L'hirondelle tourne fou, elle, te cherche entre.
La pierre sèche, le noyer et les conifères s'épuisent en conjectures volettes, se demande si elle s'est trompée de maison. L'hirondelle tourne fou en août et te cherche. Se demande si elle aimait le bocage ou toi. Vieille femme en ce jardin sainte de murs de pierre blanche. À quoi bon revenir à ces toits, se demande l'oiseau qui se souvient de tout et ne te trouve pas. J'observe sa tristesse depuis ma chilienne, au tissu sec qui craint l'orage à venir, au tissu rayé plus que de mesure, qui formait des bords chamarrés à ton visage, marqué, la chilienne, orange à rayures. Rarement tu t'y reposais. Avec tes vieilles mains et tous leurs gestes au repos, avec tes vieilles mains et leurs veines vertes à outrance. L'hirondelle doute, pensait qu'on était en mai. Elle a retrouvé le nord décalé. Elle est là pour te chercher en voletant, là pour toi et ses enfants, quand moi, je t'ai trouvée morte et vivante dans les sacs de lettres, derrière la baie, vitrée. Mare de nuit. Une mare comblée disparaît, malheureuse. Du champ, de la surface, des choses, la terre meuble la recouvre. Les haies ne la protègent plus, du maïs pousse, verticale là où elle était oblongue, adolescente. Trouble. Le ver des grenouilles m'aidait là où les autres groupes désépaississaient le regard, mes cheveux. Une surface dormait là-bas, avec moi, non loin de la maison sûre. Nous dormions ensemble sous la surface sombre, la mare et le noyer de travers, dans le temps, permanent, avais-je cru. La mare et les haies, leurs baies, m'ont accompagnée. Elles existent. Petite fadette, bordée l'enfance, sans bord. Elles ont été optimisées, remembrées. Pas moi. Éric Sarner. J'avais prévu de lire 2 poèmes, donc évidemment celui qui est dans l'anthologie, et puis je ne savais pas quoi choisir comme pour le deuxième, et puis les nouvelles à la radio ce matin m'ont aidé à choisir le grand blond à la petite cervelle là-bas. Et donc c'est un poème dédié à Elias Sambar, qui est poète, traducteur palestinien. Et voilà, ça s'appelle « Avant le poème ». La nuit est descendue, ou presque. Les nuages maintenant invisibles, ou presque. Tout de suite, le temps projette une cohue de couleurs et brumailles. Dès que possible, il faudra faire silence. Quelque chose d'exigeant, mais qui viendra sans effort.
il s'agit de s'arrêter toujours avant d'entrer dans le poème. Comme on touche un talisman avant la bataille, comme on peut lever les yeux avant d'oser, comme quelqu'un dans l'illusion de mourir à la conscience lorsqu'il s'en va dormir, comme le jour disparaît derrière l'arbre à cet instant. La campagne s'efface pour la seule raison qu'elle reparaîtra bientôt. On pourrait croire que tout est simple, si simple les choses, alors que nul n'a encore cherché à les cacher, même derrière leur ombre. Qu'en sommes-nous donc? Entre jamais et nulle part, suspendus. Dans ce lieu où bientôt le tonnerre va rouler. C'est le destin quand il gronde, dans ces parages où l'eau fouette les eaux, comme bête féroce. Là où nous avons peur, comme chaque fois que nous avons peur, pour de vrai. A sinistra, la morte. A destra, la morte. Nous resterons devant. Épiphanie. Soudain, les rouleaux du temps marquent la peau au profond. Peau de terre, peau du témoin et son cœur. Happé au pied du Parthénon. Mais ce pourrait être tout comme partout. Par cette face de grâce et de miséricorde. Car tout est bon, heureux, n'est-ce pas? Chaque fois que nous luttons contre la disparition, la perte de l'autre, l'effacement de soi, des astères rigides et des dauphins de l'Irrawaddy, la ruine annoncée des déesses précieuses. Tel savoir nous sauve-t-il là où l'extase? Apprendre plutôt à se pencher tout au bord des miracles, sans malpeur ni morgue, comme le tout jeune enfant mort des yeux, le visage aimé, et se leste sans fin. Ainsi, dévisager le masque patient de cette femme, beauté réchappée du sol et des ciels, de la nuit antique et qui vous envisage. C'est Aphrodite, supposément, créée de l'écume marine, supposément, dans un hymne homérique. Voyez comme elle atteint le mont Ida, aux 1000 sources, la montagne mère des fauves. Derrière elle marchent en la flattant les loups, les lions couleur dehors, les ours et les panthères rapides, insatiables de faim. Elle avance droite et galante, et se retournant, se réjouit de toute elle, jusqu'à jeter le désir le plus impérieux en leur poitrine. Alors, tous à la fois, ils partent, s'accoupler dans l'ombre des vallons. Indéchiffrable secret des jouissances. C'est un torrent de joie de vivre, de force vitale, d'amour sauvage. C'est Aphrodite, supposément, la mère d'Eros. Le terrestre et le surnaturel ensemble. Est-ce cela que ses yeux ont contemplé, qui les a fait si grands ouverts dans l'ovale endurant? L'œil d'où s'échappe la goutte béante, cette larme oxyde, arrêtée en une rumeur pérenne, larme longue, non larme, infinie, comme passé ou présent. Mystère glorieux,
aussi ultime que la roche. Quand l'objet jamais n'a de lumière au-dedans, le visage invoque et exige. Compagne de marbre et de silence, aux cils de bronze, figure du tragique universel, sillon gris-noir des dissonances. C'est un voyage au bord d'un puits, au pourtour des abîmes, et le visage est écriture qui murmure sans bouger, indéfiniment. Ainsi, du face-à-face, où soudain tout commence, et dans l'ouvert se risque. Julia Lepère. La pensée de te perdre perce en moi un tunnel, une impasse que j'arpenterai longtemps en aller et retour, faite de bois creux et de mauvais marais, de bêtes furieuses et d'encre détachée. Je m'y cogne souvent contre des filles sans visage. Entre nous, père, ces partitions que nous n'aurons pas su jouer. Même perdu, même après. À l'intérieur, les seuls échos sont ceux que j'invente. Les volets clos, avalant ce qui reste d'alcool, ces morceaux de soleil, de sommeil. Les jours déclinent. Les jours ne devraient pas exister. Il faudrait une seule nuit sauvage jusqu'à la fin des temps. Je jalouse le soleil pour son extrême solitude. Je bois à l'absence. Je bois à la clameur des lampes éteintes. Je bois à son regard d'ailleurs, à la forêt qui brûle et s'appelle nos mémoires. Je bois sans m'arrêter. La nuit, le monde entier. Dans la gorge roulent des cailloux. Les mots se cognent contre une porte verte au verrou imprécis. Exilé du château, près d'un cyprès manquant, je crie ton nom. En dessous de la langue, le ruisseau ininterrompu du sens tarit. La même maladie revient par le brouillard, par l'étau d'un étang poussiéreux. Premier étage, deuxième étage. Tu ne reviendras pas. La musique s'est enfuie. La poudre des médicaments, doucement, luit à ton chevet. Mais il n'y a plus de lit dans la chambre. La chambre devient immense, comme ces terres noires qui s'adossent aux comètes. La nuit intérieure s'est jetée sur moi. La nuit respire sans moi. Où me retourner pour te trouver? La brûlure du langage? Autrement, je ne sais. Père, nous sommes seuls avec nos enfances. Ce qui nous tient lieu de terre repose au cœur d'une fable étrange, serpente dans le lit d'un fleuve. Un poème jeté à la face d'un monde qui coule, des pieds coupés dans le sable de l'île perdue. Notre inquiétude au passage des bateaux. Qui t'emmène à présent? Quel havre ont creusé l'absence sur ton visage? La nuit du père commence. Quelques sursauts, une main courbe, la déchirure d'une tache de sang dans la foule grise.
des vers s'entrechoquent dehors. Il y a les bruits des vivants entre les jambes du fils, des marées noires, des étangs fixes. Cela fait plusieurs fois que nous répétons le même geste, plusieurs fois que l'angoisse s'empare de nous de la même manière, nos solitudes peuplées d'anges affamés, de collines blanches. À chaque fois, le cavalier chevauche et n'entend pas, le père à chaque fois couvre de son pas les voix. Mein Vater, mein Vater. Le roi des aulnes faisait bruisser les feuilles, les filles dans tes cheveux. Et je ne savais plus qui de nous deux jouait l'enfant, sacrifié de forêt. Merci. Merci beaucoup. Merci mille fois. Et dans la continuité de ces poèmes que je viens de vous lire, je vais juste finir en vous lisant un poème du coup de mon père, qui est aussi publié dans l'anthologie et qui est parti il y a peu. Et ce n'est pas la bonne page. Laisse le temps d'avant neiger sur tes regrets. Laisse le tableau noir se plaindre sous la craie. Laisse l'hiver venir au plein cœur de l'automne, comme la vengeance de la déesse Pomone, à qui l'on a soustrait ses jardins suspendus. Laisse le vent souffler sur tes amours enfuis, et la vérité nue jaillir enfin du puits. Laisse ton cœur d'enfant esquisser la romance que tu n'as pas fini de chanter dans la cour, vagabond de toujours, immigrant de l'amour. Laisse ce ciel de traîne habiller ton sillage et laisse ce miroir accompagner ton âge. Avant de se briser en éclats d'élégie, laisse-toi dériver sur de vagues magies. Laisse-les chaque nuit t'ensorceler un peu et ce qui dort en toi flamber clair comme un feu. Ne relâche jamais, vigie ta vigilance, devant la mer amère aux sombres élégances. Embarque pour une île aux ailes déployées, comme un ange terrestre, un ultime foyer. Laisse l'oubli venir, à pas de loup cervier. Ne laisse pas l'été contrarier ton voyage, vers la rive de rêve, au-delà du grillage qui se dresse entre ta vie morne et ta liberté. Ne laisse personne te dire comment mourir. Merci.
Nimrod. Terre et de miettes. Argument. Combien de fois devrais-je me dire, comme à chacune de mes sorties, il y a encore un an, serais-je rétamé à mon retour. Mon corps change et je revis l'urgence qui jadis soutenait mon corps et mes vœux. Irons-nous avec mon enfance, quand les dieux s'épandaient doucereux autour de moi. D'où vient ce souffle, toi qui inhales la poussière comme le serpent naguère, condamné par le Dieu, et qui cependant perfore le ciel sous tes yeux interdits. Y a-t-il une terre là-haut, une poussière fine, amoureuse? Car je ne marche pas sur le sol qui, pas après pas, se dérobe sous mon haleine. Je piétine une farine dont la douceur m'achève. Que vont-ils chercher sous l'azur, là-bas, sous la poussière que soulèvent leurs pas légers à chaque pas pour mériter une allée, une contre-allée que l'instant ne mérite pas? Que vont-ils chercher là-bas où il n'y a rien, rien que la poussière des ans? Ils cherchent une maison que la sécheresse trouvera debout, comme la terre quand on la maçonne pour ce qu'elle est. Une maison qui toujours reverdira, une grande maison à sa manière. Pourquoi je marche? Pour oublier le temps, oublier qui je suis, me fondre dans l'air où je hasarde cette question pour qu'elle reste en suspens. L'air connaît la réponse, entre toutes inespérée, mais qui connaît l'air? Il assure la jonction entre le ciel et le souffle, le vent et ce bâillement d'avenir hors de moi. Le vent s'est dissous, la poussière l'a accueilli en son sein aussi loin et aussi profond, car la terre t'appelle, l'humus des êtres et des choses qui ornera de sécheresse l'herbe et la fleur. Il y a des gens qui regardent le vent, le vide dans le vent. C'est inouï d'y résider avec des habits miteux, si l'on consent au bonheur qui circule à l'étroit de nos veines. La clairière est l'ange gardien qui ira trouver là-bas les bergers avec des champignons à ras de terre. Et le ciel qui sourit au-dessus de ma tête est aussi le berger des plantes qui ont en partage quelques déshérences. Et le vent revient, vent sur vent. Il bouge dans sa clairière
et un vieux berger le regarde au tympan de l'arbre, survenu tantôt pour que le ciel ait contenance de tous nos vœux, toutes nos limites, à ses branches offertes. Les défunts, ces fantômes qui par le chasse de l'aiguille rejoint là-bas la clairière que leur désigne le bâton d'un pasteur peul. Je n'irai pas. Et la dérive des nuages ou celle des anges peut me chaud. J'ai épuisé mon attrait des choses divines. Faut-il encore l'appeler espace, la grande étendue de soif, de soleil, d'alcool? Il me cogne de son poing d'outre-tombe. Une éternité de froid le souligne. Il n'a d'herbe qui vaille et l'hivernage est arrivé à son terme. J'entends encore ces oiseaux de blancheurs estivales et d'aigues marines qui savent si bien nous coiffer au premier frima. La verdure flamboie à 300 mètres de là qui accentue la poussière rose des feuilles sèches. L'arbre vert en effort pour vœu. Un printemps d'ambre a vécu qui désigne au ciel l'inconnu où paissent les âmes. Elles n'ont besoin de pasteurs ni de pas qui consignent l'errance. Le soleil nous en distrait par un incendie de traîne et d'argent pur. J'ai atteint ma jauge de croissance, l'herbe m'entoure d'une collerette d'air, au-dessus, au-dedans du lieu où je me tiens, toute contenance abolie. Elle me confère un nom dans l'innombrable. Chloé Delhomme. Se découdre la bouche, point de croix le long des lèvres, de la ficelle à rôti, coupée à ras le nœud. Petit ciseau pointu, la parole se libère, la langue enfle, fourbue. Le déni fut un dieu, pour beaucoup une patrie. Restent des trous sur nos lèvres, des trous, mes sœurs, des trous de force, plafond, grand ours, toutes les 7 minutes, sans compter les souvenirs. La parole se libère, la vérité se chiffre, pourcentage plein de bleu, cadavre tous les 3 jours. De nos bouches décousues se vomit le mot victime. Un sourire de pendu, nos peaux en abat-jour, sous les mains des messieurs qui de nos corps s'empiffrent. Aujourd'hui reste hier. Quand adviendra demain? La parole porte plainte, la justice lui répond. Vos mots ne sont pas des preuves, même glutineux de bile. Seul sous scellé les faits s'appelle un événement. Alors vient l'heure des cris, des larmes et de la lave. La colère encoulée, l'impuissance éruptive, la vérité crachée, des cendres après chaque salve, en talion Pompéi. Oui, c'est bien l'heure des cris. Mais le silence les mange,
gobés par un non-lieu. Les ogres d'aujourd'hui, personne ne les dérange, comme du temps de leurs aïeux. Attablés au banquet, serviettes autour du cou, pantalons bas des jambes, nos narcisses en bouquet, nos égaux en ragoût, pendant que les forêts flambent, barbecue fin du monde. Quand adviendra demain ? Les ogres d'aujourd'hui ont les mâchoires d'hier. Comment se pourrait-il que la honte change de camp ? Ils n'éprouvent pas de honte, ils en perdraient leurs dents. La culpabilité rongerait chaque racine. Ils n'éprouvent pas de honte, ils croquent dans tous nos os et en aspirent la moelle. Puis ils jouent aux osselets en effaçant nos noms. Ils détournent nos sanglots pour que soient chantés leurs plaies. Leur orgueil écorché, frustration et rejet de tout petit garçon, enfant roi de ce monde. La maman est putain. Ils en veulent à son ventre, assouvir leurs pulsions car tout leur appartient. 3 lettres prononcées, c'est un nom qui éclate. Ils feignent de ne pas l'entendre. Ils se crèvent les tympans et nous accusent ensuite et nous culpabilisent. Ainsi se cousent nos bouches. Mais céder ne sera, non, jamais consentir. Quand adviendra demain ? En lettres de feu hurlent des slogans qui s'enflamment jusqu'aux chambres à coucher. Le privé est politique et l'intime un brasier. Ils voient nos incendies, se moquent de nos bûchers. La honte ne change pas de camp, même quand ce dernier crame. Les ogres d'aujourd'hui sont les mêmes qu'avant-hier, ils ne redoutent rien. Ils n'ont rien à redouter, car leur impunité s'avère ignifugée. Pour que demain advienne, le regard est une arme. Le regard collectif, arracher les paupières, pupilles de vérité. Par le feu, sachez-le, on ne peut rien purifier. Ils n'ont pas d'âme, les ogres, leur corps de privilège n'est même pas combustible. Pour que demain advienne, arrachez leurs paupières, les pupilles fissurées, faïences de vérité, tendez-leur un miroir. La honte, la honte, la honte leur sautera au visage. Ils s'en couperont la gorge, le matin en se rasant. Demain adviendra quand dire non pourra suffire. Aldo Qureshi. Le téléphone vibre et je lis le message suivant. Je pense à toi, je t'aime, tu es belle, je te presse contre moi, je mords tes cheveux. Le message se termine par un prénom qui ne me dit rien et que l'auteur du SMS m'attribue. Et pendant un instant, l'ambiguïté, le doute, la 4e dimension. Je me précipite dans la chambre pour vérifier, mais les preuves s'accumulent. Accablante. Et pas seulement dans la chambre, ici, dans l'entrée des escarpins, là, dans le tiroir des soutiens-gorge, ailleurs des collants, des robes. Et j'ai beau me répéter que ça ne prouve rien, toutes les pièces à conviction tendent vers cette hypothèse. Dans la salle de bain, du mascara, du rouge à lèvres, et tout à coup, l'adrénaline, les palpitations, la peur. Peur de toucher ma poitrine et d'aller sentir petit, chaud, incontestable. Peur de comprendre que ça a toujours été comme ça. Peur de ne pas savoir comment on fait. Peur d'avoir peur de rentrer toute seule le soir et
Juste au moment où, pour voir comment c'est, ma main descend, là, en dessous, vers le bas, je reçois un autre message. Désolé, je me suis trompé de numéro. Les magasins Bricorama ont obtenu l'autorisation d'ouvrir le dimanche. Mais comme cette disposition nuit au petit commerce, la loi exige que les rayonnages soient couverts de bâches afin que les clients ne puissent acheter que le strict nécessaire. Cette habitude est entrée dans les mœurs et certains humains se sont mis à imiter les magasins Bricorama. Ils sont ouverts les jours fériés, mais on ne peut pas communiquer avec eux. Il y a une bâche, un film qui recoupe la discussion. Le génie humain aurait pu s'arrêter là, mais mon père, ce Bricorama ouvert le dimanche, lui qui est toujours en avance sur son époque, mon père a développé une technique d'évitement qui supplante le principe de la bâche. Allongé dans le frigo, il s'adonne au mimétisme alimentaire, camouflé en escalope de dinde. Ou bien dans le placard, un bocal à cornichons. Nous voyons ses yeux flotter dans la saumure. Parfois, j'entends ma mère pousser un cri. Pensant préparer le poulet, elle réalise qu'il s'agit de son mari, nu, les pattes écartées, du beurre persillé sous les bras. 3 semaines que je le cherche dans tout l'appartement. Je voudrais parler avec lui. Comprendre ce qu'il a, savoir de quoi il a peur, pourquoi il nous fuit. Ma mère le cherche, elle aussi. Elle palpe les escalopes, inquiète, se méfie du fromage. Sur le point d'abandonner, j'ouvre la porte du four et je vois mon père, accroupi sur la plaque, le dos gratiné, qui ramène les patates autour de lui avec ses bras. Je me souviens que le jour de son élection, il était sorti de sa Clio blanche et avait repoussé les journalistes pour aider une vieille dame à traverser la rue. Il avait refusé de s'installer sous les dorures du palais que son prédécesseur avait enrichi et modernisé au cours des précédents quinquennats, préférant demeurer dans le pavillon de banlieue d'où il s'apprêtait à donner son allocution présidentielle. Je me souviens du générique de l'émission, cette musique solennelle, et du drapeau disparaissant dans un fondu enchaîné pour laisser place à la cuisine et à l'arrière-train du chef des armées. Je ne sais pas comment les téléspectateurs ont vécu cet instant médiatique hors du commun, mais moi, je le dis, je ne suis pas prêt de remettre les pieds dans un bureau de vote. Il était à 4 pattes, présentant son derrière aux caméras. Quand il s'est retourné un instant et a déclaré « Ça va faire 3 semaines que l'évier est bouché. Je crois que je vais être obligé de changer le siphon. » Puis il a réintégré l'ombre du petit placard et s'est remis à tortiller du croupion jusqu'à ce que le caméraman se rapproche. Et ce que j'ai vu à ce moment-là, bon, je m'en souviendrai toute ma vie. Les mains du président n'étaient pas en train de dévisser un siphon, car il n'y avait pas de siphon, mais un parasite intestinal de brontosaure, blanchâtre, long comme le bras, fixé au-dessous de l'évier par une ventouse, et dont la petite tête mouchetachue, brune et renfrognée, venait d'enfoncer ses crochets dans la main du président. « Je sais bien que tu m'en veux, disait-il, mais je ne peux pas te laisser sortir. Ils ne sont pas prêts. »
Elle avait eu si peur. Quand il était entré tout à coup dans la chambre, que sa tête était devenue du verre. Une fine enveloppe de verre avec du ciel à l'intérieur. N'importe qui aurait pu demander le divorce à cause de ça, mais lui, il était prêt à l'aider, à faire des efforts. Et il lui avait acheté du produit pour les vitres. Et bien sûr, puisqu'elle avait maintenant du ciel à l'intérieur, il avait été obligé de le faire lui-même, de lui laver le visage, de faire lui-même les vitres. Et un jour, il lui avait brisé la tête sans faire exprès. Elle avait perdu l'équilibre, sa tête avait tapé contre le rebord de la table et elle avait volé en éclats. Lorsque la tête de sa femme s'était retrouvée par terre, en 1000 morceaux, le visage brisé, le nez, les lèvres en 1000 morceaux, il avait été chercher la pelle et la balayette. Il avait balayé les restes du visage pour que le corps, debout à côté de lui, désorienté, qui avait du mal à trouver ses repères à présent, il avait balayé les bouts de verre pour que le corps ne se blesse pas les pieds. C'est un immeuble en feu qui ne se consume pas. Et où les gens continuent de vivre, de manger, de dormir dans des lits brûlants. Ici, pas de bruit, sinon le ronflement du brasier. La respiration de ceux qui mangent de la nourriture qui brûle. Puis se lèvent et lavent des assiettes en feu. Marchent sur un sol de braise ardente qui palpite. Ce sont les portes enflammées derrière lesquelles nous vivons. C'est un immeuble qui brûle sans nous cuire et ce feu, c'est une fourrure qu'il porte, un manteau de fourrure et sous cette fourrure, il est nu. Nu parce que tout est vrai. Et si les murs sont noirs, ce n'est pas la combustion, c'est la couleur de la vérité. La couleur de ce qui se passe dans les chambres. J'en ai parlé à ma mère, je ne sais pas ce que t'en penses, mais cet incendie, ces choses en feu parmi lesquelles nous vivons, c'est pas un drame, c'est une délivrance. Je le dis à tout le monde. Et quand je croise un voisin portant ses cabas grignotés par les flammes, je lui dis c'est pas un drame, c'est une délivrance. Même au supermarché, la caissière, c'est pas un drame, c'est une délivrance. Et voilà. Laurence Viel. Bonsoir. J'ai pris 2 poèmes, un de l'anthologie, de l'esprit de résistance, et un autre d'avant, où vous pouvez participer si vous voulez. Donc, il y a un petit refrain. Donc, c'est comme ça, c'est désherbé, désherbé, désherbé. Voilà. Mais il faut le faire 3 fois. Donc enfin c'est désherbé, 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 ra, 4 fois, mais l'ensemble 3 fois. Voilà. On peut déjà répéter ça en fait. Désherbé, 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 ra, désherbé, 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 ra, désherbé, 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 ra, c'est bon, on y va. Aujourd'hui, haut du Jura, chez Laurent et Armel, maraîchage label bio, grand désherbage des oignons. Depuis 7 heures le matin, les corbeaux autour de nous croassent. Ils attendent l'heure de la main lasse qui leur laisserait quelques graines en pâture. Les corbeaux aiment les graines, toutes les graines. Les chevreuils aiment les mauvaises herbes, c'est sucré. Les mauvaises herbes, les mauvaises herbes. Jolies souvent, jolies toujours, mais leurs racines profondes rivalisent avec celles de l'oignon. Allez, j'arrache. En agriculture bio, il n'y a pas de désherbant qui grignote nos ventres. Et 1, 2, 3, 4, désherbé, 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 ra,
ra, ra, ra, désherbé, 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 ra, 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 allez, allez, ici pas de vernis qui tienne. Faut enfoncer tes ongles bien, bien loin dans la terre et trouver la racine de l'herbe mauvaise. Allez, allez, j'arrache. Toi la mauvaise, tu piques. J'arrache, j'arrache. Lorsque je lui ai annoncé mon changement de vie, dit Armel, ma kiné, elle m'a dit, il va falloir que vous envisagiez votre activité comme celle d'un sportif de haut niveau. On vit avec les saisons, au quotidien c'est compliqué, énormément d'heures, nos idéaux nous tirent, lier la parole à l'acte et se réaliser. Je me suis dit à un moment, il faut que je sois dans le faire, et 1, 2, 3, 4, désherbé, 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 ra, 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 désherbé, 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 ra, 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 allez, allez, quand vous avez fini votre travail d'assis, venez arracher l'herbe folle. Et si vous êtes 10, en 1 heure on a fini l'ouvrage. Et l'oignon que tu mangeras dans ton assiette aura la saveur du désherbage. Allez, allez, désherbe profond, crève tes amertumes et toutes tes rancunes. C'est plus loin que tu ne crois, toujours plus loin que la mauvaise herbe croît. Dis le corbeau là-bas, croît, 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 croît. Allez, allez, viens désherber après ton travail. Tu dormiras bien mieux qu'avec une pilule. Tu dormiras profond, les pensées nettoyées. Et 1, 2, 3, 4, désherbé, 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 ra, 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 désherbé, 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 ra, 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 maraîcher, maraîchère, ensemble lions nos mains, ensemble lisons poème, sans manger je ne suis rien, mais peut-être sans poème, déchantons-nous un peu. Il est là aujourd'hui, le temps de l'agriculture, de la culture au champ, des champs de la culture, champs de la terre, pour ensemencer mon être, champ de mon être, pour ensemencer la terre. Et nous les gens de la ville, on désire tous un coin de terre, on aspire tous au coin de ciel, pour déplier nos corps pressés et délier nos mains fragiles de citadins, de citadines, au rage, au désherbage. Raclez vos fonds de miroir, retroussez vos dimanches, grimpez au murmure, sautez le rat, faites ami pour la pille, ne mettez pas vos yeux dans le même panier, ayez le cœur en bête, allez appuyer sur la galette, sortez vos mouroirs, parlez avec les pains, détournez vos ballons, soyez toujours ardeur, travaillez à la lueur de votre front, ayez 1000 voiles dans la main, ayez des chevaux sur la langue et le cul entre deux rêves. Mangez à tous les châtaigniers, broutez l'herbe sous le pied, tenez un cil et mettez de l'eau dans votre sein, posez un ravin, ayez la tête à l'ancêtre, ouvrez grandes vos groseilles, voyagez à la surface des roses et guettez le verre dans la paume, glissez des caresses dans les boîtes à lettres, lancez des bouées de sauvages, tenez un journal de corps, suivez le vide, allez promener le rien 3 fois par jour, ayez les yeux en face des clous, mangez à tous les bateliers, Arlette à la bombe, et je laisse le dernier mot à Ferlinghetti. Réveille-toi, le monde brûle, et passe une bonne soirée.
Voilà, merci pour votre écoute. Et vous avez plein de livres de poésie à découvrir avec ces 12 auteurs et les autres. Merci.